I ma di gokhon dohot joujoumuna ate. Di na pangoli anak, inang. Jadi di haroronami nang holan tangiang do. Sai anggiat ma ianakta on gabe rumah tangga situruon di jolonta, terkhusus di jolo ni Tuhanta ate. Jadi inang, nga sagat hami mangan, dipasupasu Tuhan ma saluhutna nang parrumatanggaon ni anakta on dohot parumaentaonta i. Jadi songon na didokkon ende, sada rumah tangga situruon ma, asa anggiat songon ama dohot ina situruon di jolo ni Tuhanta. Jadi inang, amang, tung saotik pe sidohononnami, paganjang hamu ma di bagasan rohamuna, boti ma, horas ma, horas ma, selamat menempuh hidup baru ya, Mang, ya. Syalom, horas. Adong dope, Mang? Inang Pandeta. Jadi satongkin inang on sian Lingga, bari pasahat hami ma sian Ombun Nabung. Sian Lingga i ma dongan ni anaknami dohot parumaennami, kami kasih waktu dan tempat. Olo, Mang, izin Inang Pendeta. Omakku boru Tamba. Au boru Gultom. Na mangalap au Hutagalung. Godang do ra i so dongan tubungku ate, Amang. Godang. Horas ma. Horas, horas. Amang, oh, mauliate. Alai parjolo ma hupatandahon diringku nangkaning ate, Amang. Uda boru Gultom, na mangalap au Hutagalung, siopat pisoran do ate, Amang. Terus borungku huboan dua halak, ison karejo di Bengkong, hami saparkarejoan, ala sai inganan dohot parumaenmuna eda dohot berenami si Hendra. Si Hendra dohot parumaenmuna molo boi hudokkon sering do ro tu jabunta. Alai hami ndang di Daekna, hami di Pancurna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di punguanta, mauliate ma di hita sudena. Untuk edangku dohot Amang Bao. Husimak nangkaning hata ni Inang Pandita, penilaian pertama tu parumaenmu eda, na burju do. Ya kan, tanteku, boru Tamba omak. Burju do parumaenmu on edangku, ndang rugi ho marparumaenhon on. Iya. Alai molo di hata Batak jai, aku panggil dulu ya. Hendra panggil tulang ke amangmu, berarti dia berekku. Ho borungku. Jadi borungku ma ho inang. Boru yang paling besar di keluarga Hutagalung. Tidak banyak yang inang minta. Jadilah parumaen yang baik. Jadilah parumaen yang membanggakan simatuamu. Au parumaen na burju do au di simatuangku. Tole ma na tulang, tole ma inang. Do. Napa? I do, Amang. I do. Di Lingga ma inang muse manambai annon. Molo di Raja Sonang, boru na tangkang do au. Alai molo di parumaen, na burju do i boru Gultom i. Olo, olo. Molo di parumaen, itu inang. Baik itu tidak akan hilang. Penilaian pertama dari Inang Pendeta tadi saya angkat tangan, Inang Pendeta. Olo. Betul penilaiannya. Jadi, edangku, ndang rugi ho. Tunggulah dulu, Amang. Kami dari Lingga, jauh kami dari Lingga. Nga dao hami sian Lingga ate, Amang, ate. Olo, Inang, olo, olo. Jadi, dan satu lagi, berangkat annon kapalmu, Inang. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Amin. Puji Tuhan. Jangan keluarga yang takut dengan manusia, tapi keluarga yang takut akan Tuhan. Emma tutu. Saya bukan bilang jadi contoh kami untuk orang-orang muda, tapi mungkin ada hal-hal yang baik yang kamu tiru dari Pak Hutagalung. Saya tidak bawa jabatan tulangnya si Hendra. Laemuna kadis di PTSP. Olo, Inang. Gabe ma, Inang. Ada bunga, ada papan bunga tulang Hendra. Dari kadis PTSP dan juga dari pribadi Hutagalung. Sekali lagi saya tekankan, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Katakan amin. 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 Olo, Inang. Tunggu, Amang. Untuk Hendra, jadilah hela menantu yang baik untuk keluarga Tarigan. Menyala boru Tagalung. Udah banyak Boru Gultom do, amang. Oh, boru Gultom bo. Alai di Hutagalung. Oh, i do, unang salah hamu, i do. Salah sipata. Pato inang ma. Oke, oke, amang. Ai hami do sian Lingga, amang. Oh, olo. Jadi asa ipapuas hami jo nangkaning hami naeng marende naeng marjoget do. Ndang be inang. Alani tingki i na mangido do hamu inang asa tong kapal pahatop hamu ma. I do. Huria i do. Olo inang. Rap marjoget ma hita. Kapal nami sogot do amang. Sogot nama kapal nami. Sadari on. Adia do inang hamu mandok kapal nangkaning. Te pasahat ma tu huria. I do. Sada ma hamu amang asa tong hita. Mauliate ma di amang protokol. Upasae nama amang, upasae. Oke amang, songon i ma hata na japet sian au eda, amang Bao, Hendra, Jai, nunga amang yang dari Tarigan. Selamat menempuh hidup baru. Nanti kalau udah sampai ke Lingga, diantar eda datang ke rumah, ke gubuk-gubuk kita, eda, ya. Iya, iya, iya. Sekian dan terima kasih. Iya, iya, inang. Iya. Sama tu inang pendeta. Iya, jadi shalom. Annon ma hamu. Shalom, inang. Iya, di keluarga besar Sianturi dohot keluarga besar Tarigan, selamat berbahagia. Secara khusus buat pengantin baru, selamat ribut rukun, biar ribut tetap rukun. Jadi, untuk itu bagi saudara kami yang dari Lingga, iya, nanti ketika kami menyalam, pukulkanlah di situ partortoran. Nanti orang inanglah terakhir, biar puas manortor di situ. Kami menyalam dulu ya. Baru sama-sama kita boleh menyalam. Jadi, songon i ma hata sian hami HKI Resort Khusus Batu Aji Baru. Sekali lagi, selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati. Amin.